Ibi nibyo bihugu bifite abaturage bafite ubwandu bwa sida buri hejuru kurusha ibindi ku isi. Zimbabwe ifite abaturage barwaye sida miliyoni 1,300,000 bose. Zambia yo ikagira abaturage babana n'ubwandu miliyoni 1,400,000 ikaza ku mwanya wa 9. Kenya ku mwanya wa 8 n'abaturage bafite ubwandu bwa sida miliyoni 1,400,000. Ku mwanya wa 7 hari Uganda na miliyoni 1,500,000 babana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida. Tanzania ku mwanya wa 6 n'abaturage miliyoni 1,700,000 barwaye iki cyago. Ku mwanya wa 5 turahasanga Mozambique. Abaturage miliyoni 2,200,000 bo muri iki gihugu bagendana n'aka gakoko. Mozambique ikurikirwa n'Ubuhinde bufite abaturage bafite agakoko gatera sida bangana na miliyoni 2,200,000. Mu gihe Nigeria iza ku mwanya wa 3 n'abaturage miliyoni 2 bafite ubu bwandu. Hagahita haza ubwami bwa Eswatini bwahoze bwitwa Swaziland bufite abaturage bari hagati y'ibihumbi 210 n'ibihumbi 230 bose babana n'ubu bwandu butera sida. Aha Eswatini imbere kubera abaturage bayituye bangana na miliyoni 2 n'ibihumbi 270. Mu bwami bwa Eswatini abantu bakuru bafite ubu bwandu bangana na 25%. Ku mwanya wa mbere ku isi turahasanga igihugu cya Afurika y'Epfo na miliyoni 7 n'ibihumbi 800 babana n'ubu bwandu. Afurika y'Epfo kikaba ari cyo gihugu kiza imbere mu bihugu bifite abaturage bafite ubwandu kurenza ahandi hose ku isi. Uko byifashe mu Rwanda, mu bantu 2 cyangwa 3% baba bagendana n'ubwandu bw'agakoko gatera sida. Igipimo mu bantu bakuru ni 2.5% kugera kuri 3%. Mu Rwanda abantu bari hagati y'ibihumbi 230 na 250 bagendana n'aka gakoko gatera sida. Nimukibagirwe kugaruka kutwumva.